Nyob zoo os, hnub no ces kuv tuaj saib kuv tus niam tais ne yom. Ob peb hnub no ces kuv tsis tshua xaj npais li ces kuv yuav tuaj kom kuv niam tais ua ib tug tsawv rau kuv saib yog ua cas no ne yom, ces kuv thiaj li tuaj ces kuv tuaj txog ntawm kuv tus niam tais lub zos lawm es kuv yuav thaij ib pliag kuv tus niam tais tej vaj tse thiab ntawm lub teb chaws rau nej saib saib zoo cas na. Kuv tus niam tais ces nws tsis zoo tes zoo taw os, nws txom txom nyem, nws muaj zoo tes tiam sis tsis muaj zoo taw yom, es nws loj loj hab ces nws mus tsis taus kev tab sis mas kuv kuj xav xav thaij kuv tus niam tais rau nej saib thiab tab. Kuv tuaj txog sov sov ces nws hle tsho na yom, nws tsis hnav tsho ces tej thaum kuv thaij tsis los rau nej saib. No ces yog kuv niam tais tus tub tus nyab, tus me nyuam na, tiam sis mas tsis muaj txoj hmoo ces tus nyab tau tso tseg tus thaum tus me nyuam no muaj 3 lub hlis thiab yom, ces coj los nrog kuv niam tais nyob xwb ces nws txom txom nyem li os. Es kuv thaij ib pliag niam tais lub vaj tse thiab lawv lub zos rau nej saib na. Lawv lub zos toj toj ntxhab them os. Qhov no ces yog kuv tuaj txog no kuv niam tais tog tsev ne. Kuv niam tais lub tsev nyob tom ntag lub me me aiv tas no xwb os. Lawv tej toj roob pem kuj zoo zoo thiab. Nws muaj ib co huab sawv rau tid thiab yom. Zoo nkauj heev thiab. Ib tug tom no tuaj, kev phem kawg li os. Twb yog tom no tsis los nag thiaj li tuaj tau thiab. Qhov no yog kuv tais na, kuv tais lub tsev lub no, tiam sis mas li kuv hais nej, nws tsis hnav tsho ces kuv mus thaij tsis los ze ze rau nej saib yom. Ces kuv tais kuv hais li uas kuv hais nej, nws tsis muaj zoo taw ces nws loj loj rog rog tab nws mus tsis tau kev na. Ho tus no ces yog kuv tus nyab, kuv tus nyab nrog kuv tuaj. Toj roob pem zoo kawg li na. Lawv lub zos yog lub no, lawv nyob ntxhab ntxhab li no ces ib yig nyob ib qho xwb yom. Es lawv lub zos nyob tag rau nram no lawm os. Qhov no yog kuv tais lub tsev na. Lawv lub teb chaws no ntxhab ntxhab, ntxhab ntxhab zoo yam li no. Yog teej yog tus tias mob koj siab txim ua mob, mob koj puag txim ua mob, koj nqus mob nqus ntsaj, yeej meem thim kaj thim kuv. Tej no lawv tej qab vag tsib taug na. Tom no ces yog ib yim Hmoob lawm. Kuv yuav thaij kuv tus tais ib qho rau nej saib na. Saib kuv tus tais txom nyem li cas na. Hais tias kuv muaj ib tug tais, nws yog kuv niam tus niam hluas na, kuv niam xya kuv yog tus niam laus, nws yog kuv niam tus niam hluas, nws mas nws, kuv tais yog tus no, nws zoo li kuv niam ntag. Kuv tais yog tus no na, es nws muaj zoo zoo ib lub cev nqaij daim tawv tab mas nws tsis muaj zoo taw, ces nws mus tsis tau kev xwb. Es nws ob txhais ko taw mus tsis tau kev ces nws thiaj li zaum no xwb es nws txom nyem tshaj plaws li na. Es muab thaij thaij rau saum huab saum cua no rau sawv daws paub hais tias kuv tais los ua neej nyob lub ntiaj teb no ces txom txom nyem thiab no na yom. Nyob zoo os tais. Hais ob lo lus rau no tais. Es hais ob lo lus tias koj yog kuv tus tais. Txom txom nyem, tsis muaj zoo taw, mus tsis tau tom tej, tsis pom tom tej no xwb mog tais. Es tus ko ces yog kuv tus niam laus tus me ntxhais es, kuv ces yog nws niam ua zaj nws tuag lawm tus niam hluas es. Hais no rau nej cov Hmoob nyob pem toj nram taug es, peb puav leej yog me ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv thiab niam tais xwb. No hais no rau nej paub es kuv ces kuv yeej los mus tsis tau es, ib tiam neej ces kuv mus tsis tau es kuv nyob zov vaj zov tsev xwb es kuv mus tsis tau li mog. Cov me viv ncaus Hmoob, cov me kwv tij Hmoob nyob pem toj nram taug, sawv daws hnov tag rau kuv cov lus no ces kuv txom txom nyem, kuv nyob tsev mus kuv lam ua paj ntaub ua qau laug tej coj mus pauv yam ub yam no coj los mus noj mus haus xwb es txom txom nyem es ib txheeb nyiaj los tsis muaj ho no ib qho dab tsi los tsis muaj ces ob txhais tes lam mus ua paj ntaub qau laug coj mus pauv noj pauv haus es noj ib hnub dhau ib hnub, haus ib hmos dhau ib hmos xwb es txom txom nyem li os. Cov me viv ncaus Hmoob thiab cov me kwv tij nyob pem toj nram taug los sawv daws hnov thoob hnov txhua mog. Ua li os tais, twb xav tau txoj zoo los tau txoj phem kav liam os na. Tus no ces yog kuv tais na, kuv niam tuag lawm ces tshuav tais no xwb ces peb muaj li cas los peb niaj hnub tuaj kom tais pab peb xwb na yom. Kuv tais ces nws yuav yawm txiv ces yawm txiv txom txom nyem thiab yom, ces nkawd los nyob ib lub me tsev txom txom nyem zoo no xwb. Kuv muab thaij me ntsis rau nej saib. Kuv tais tsis tau no tab kuv tais tseem txawj neeb thiab na, txawj neeb thiab ces nws muaj ib lub thaj neeb nyob pem no thiab yom. Lub tsev no ces yog kuv tais nkawd lub, kwv tij ua lawv lub tsev me me no rau kuv tais nkawd nyob xwb los tsuas tshav tsis kub es loj nkaus tshav nkaus nag xwb os. Ces ua li os tais es wb mus tsev os, es koj nyob na. Es wb mus tsev os. Li xwb na kuv tsoom me phooj ywg, kuv tav no los kuv tsis tau thaij kuv tais ib zaug coj los tso no rau sawv daws pom li ces puag thaum kuv niam kuv txiv nkawd tseem nyob ces kuv tsis tau muaj YouTube na yom, ces kuv thaij tsis tau los nkawd ces zaum no kuv muaj ces kuv tais lub ntsej muag zoo li kuv niam lub ces kuv muab thaij coj los rau hauv no es thaum twg nco nco ces yus muab yus tais coj los qhib saib ces zoo nkaus ib yam yus saib yus niam na. Es sawv daws nrog kuv caum caum kuv tais, nrog kuv saib kuv tais, saib kuv tais zoo li cas na. Es nyob zoo rau nej os.